Isolni patigimin nambegipa somoio nisoenggipa sakantikon Facebook Live giljaona rimchaksoa. Ia kan·dikbegipa giljao an·chingna Isolni kattako skipagiparangoni Mr. Leobert A. Sangma agangen. Miss Abriana C.H. Momin Isolna ring·mitelanggen. Skigipani ra·bagipa theme ba katta bichongara Isolchiko nie ka·donganiko man·bo. Pangchakna ra·bagipa sastroni bakko poraiatna, Chanani odhai 21 pod 4-oni 9-ona, Chanani odhai 21 pod 4-oni 9-ona poraiatna. Aro Edomni a·songko wilwilna, sagal gitchakni rama gita uamang Hor a·briona re·chakataha. Aro ramani gimin manderangni gisiko namen ka·dongani gri ong·aha. Aro manderang Isolko aro Moseko matnange aganaha. Bakrao sichina Ijiptoniko na·simang chingko maina rimdobaaha? Maina cha·ani dongja aro chi dongja, aro ia jrenggipa cha·aniko chingni gisik mitchinika. Aro Jihova manderangni gisepo kamgipa chipuko watataha. Aro uarang manderangko suaha, aro Israeloni bang·a manderang siaha, aro manderang Moseona re·bae inaha. Chinga pap ka·aha, maina chinga Jihovako aro nang·ko matnange aganaha. Chingoniko chipurangko ra·angchina Jihovao bi·bo. Aro Mose manderangna bi·chakaha, aro Jihova Mosena aganaha. Nang·na kamgipa chipuko dakbo, aro uko bolo songdobo, aro indake ong·gen, sua man·gipa sakanti uko nion tanggen. Aro Mose pitolko chipu dakaha, aro uko bolo songdoaha, aro indake ong·aha, chipu badiaba mandeko suode, ua pitolni chipuko nion ua tangaha. Ian Isolni katta ong·a. Da·o an·ching Isolna ring·mitelaniko knanggen, ja·mano skigipa biapko ra·e Isolni kattako an·ching sakantina agangen. Isolni patiani an·ching sakantina ong·china. Amen. Ong·china pilak rasong nang·na, an· janggini Raja. Mu·sun mukutko gualjana, dil·bosko bigrokna. Getsemaneko gualjana, nang·ni saknako gualjana, nang·ni ka·saako gualjana, dil·bosko bigrokna. Mesokbo nang·ni gopramko jeon dona nang·ko. Sa·grerang sipairang gita nitimtoka nang·ko. Getsemaneko gualjana, nang·ni saknako gualjana, nang·ni ka·saako gualjana, dil·bosko bigrokna. Getsemaneko gualjana, Nang·ni saknako gualjana, nang·ni ka·saako gualjana. Duk bosko bikropna. Isolni patiani sakantinan ong·china. Git ring·anggipa nogipa Evriana CH Mominko uni knatobegipa ku·rangchi Isolna aro an·chingna ring·mitelani gimin anga angni gisik ka·tongonin mairongpile mitela aro tom·aniko dilanggipa Dr. Balnamchi A. Sangmakoba Isolni namgipa kattarangko jekon da·alo anga pangchake chanchina gita ra·baengachim uko poraiatani gimin ukoba anga mitela. Shillongo bilsi 3 baigipa chola an·chingni A·chik a·songode ba Garo Hillsode jagittamsan baiana. Indiba da·alo anga bilsi 40na chola kingsa chamgijagipa, bilsi 40na chamgijagipa Jakobni bidingo aganna gita sika. Anga da·o bilsi 44 gapengaha. Barita ge jutarangko ganbaa uko aganna man·jaha. Barita cholarangko ganahachim ua chola kingrangko channa gita man·angjaha. Indiba Israel jemangan bilsi 40na Ijiponi Kananona rimongkatako man·engmiting somoio chola kingsaan indake bilsi ru·ute baiatgipa. Jakob ge·saan bilsi 40na cham·atgijagipa uamangni a·sel ong·ja, indiba bilakgipa, maironggipa Isolni giminsa ong·a ine an·ching uia. Ia salrang namen ding·baengaha, da·al February-ni 21 ong·a. Salrang ding·genchim ong·omangba, an·chingni ka·tongo Isolni katta jensalo donga, ua tangna gita man·a. Ia salrangko an·ching chagronga, ia sal ding·ana bateba, a·gisina bateba, Jisu Kristoko bebe ra·ja ong·ode, bebe ra·ja ong·ode, an·chingara noroko dongna gita nanggen. Uanasa an·chingara da·alo Jisuo bebe ra·enga, Jisuo bebe ra·enga, aro uasa an·chingko jokatgen. Da·alo anga ia Chanani odhai 21 pod 4oni 9ona pangchake na·simang baksa chanchirimaniko ra·bana gita natenga aro ja·pangko Isolchiko nie ka·donganiko man·bo. Isolchiko nie ka·donganiko man·bo ine anga ja·pangko katta bisongko anga ra·baha. Israel jat Isolni dingtangmancha ton ong·gimin jat ong·a. Bilsi 430na uamang Ijip a·songo Josep baksa songdongaha. Israel ine Jakobko minga, jean Esauni jonggipa ong·achim. Ua Esauniko dejakrako ra·sekaha ine an·ching Sastro poraie man·a. Aro ia Jakobara Isol baksa walgimik dakgrikahana, aro mande baksaba dakgrikahana, aro Isol baksa dakgrike, aro mande baksa dakgrike amahani gimin uko Isolan Israel ine mingaha. Jensalo akal karap ong·ani Israel a·songo ong·ahon Josep an·tangni pagipa Jakobko okamate Ijipo songdongna gita rimbaha. Uano re·bachengo ia Jakobni dedrang uni kangkarioni ong·katgipa sak 69mang dongachim ine agana. Ja·mano bilsi 430na jensalo Ijipo songdongahon Israelni dedrangrang namen jelbra jelsuae namen bang·aha. Jensalo Josepni siani ja·mano Josepko uigijagipa Parao raja, raja ong·skaha. Unon ia Parao raja gital Israel jatko bebe gita uamang jelbra jelsuahaode, uko indake niroaia ong·ode, ja·mano uamangko sason man·jawa ine ka·tongo jajrengna a·bachengaha, indake ua raja gita Israel jatko unia ka·na a·bachengaha. Duk on·na gita a·bachengaha, sinjetna a·bachengaha, ma·manti unia ka·aha. An·ching Re·ongkata odhai 1-oniko porainiode niken. A·steko dakaoni ia Israelrangko, itrangko ba itarangko tariarango aro ma·markni a·barango kam ka·atanio uamangko jrimdapataha. Jrimdapataha. Aro uasan ong·aija, ia Israelni kosako ka·saninggija sason ka·e Israelni atchichenggipa me·a bi·sarangko, Israeloni atchigipa me·a bi·sarangko bon·ekon so·ote galtokchina gita an·nigiparangko ia Parao raja ge·etaha. Ge·etaha. Iarang ong·engon Israelrang sintiaha, ma·ringaha, gogoaha, ka·kodokaha, chelko chimaha, jensalo duk ong·a, unon an·ching Isolko gisik ra·a. Darango pangchakani grion, darango ka·dongani grion, an·ching Isolchiko niata. Indake jensalo uamang duk ong·engon darangoba pangchakani grianigimin, darango ka·dongna man·jae, Israel jat ka·grapaha, ka·abeaha, mikchi ong·aha, aro Isolo bi·na a·bachengaha. Jensalo Isolo bi·aha, uamangni mikchirang, uamangni grapani ku·rangrang Isolona sokdoangaha, Isolona baldoangaha. Indake Isol Mose jekon ma·gipa jagittamna noko sriksrik me·a bi·sarangoniko so·otchina ge·etoba an·tang baksa done uko ja·mano patchio watate Parao rajani demechikni aumiting somoio watonate ja·mano uko Paraoni nokon dal·ate Moseko an·tangni de dake Paraoni demechik depante chane uko pilak skie ra·na nanganirangko skiataha, Paraoni noko uko dal·ataha, indake ua mandekon Israelko, Israel jatni duk ong·aniko, Ijiponiko Kananona rimongkatna ia Mosekon seokaha. Moseni oltoara salokgimin ba piokgimin. Ua Israel jatko Ijiponiko pioke salongkate Kananona dilanganigimin uko Mose ine mingaha. Re·ongkata odhai 1 pod 11-oniko an·ching porainiode Parao raja jensalo Israelrangko Ijiponiko Kananona rimangna gita Mosechi watatako man·e aganahon jensalo ia Israel manderangko watatna gita jechakaha. Ia Paraoni ka·tong rakanina Isol an·tangni chinrangko uni bilakaniko jilanirangni kosako, ia Parao ba Ijiprangni kosako, uamangni jilanirangni kosako sabisirangko watataha, indiba Parao bebe ra·jaha. Pari dakgipa girotrangko ba birotrangko on·eba duk on·aha. Stil on·achi gukrorirangko watate ma·manti sabisirangko aro nangdike uina man·gipa andalani ampilgipa, nangdike uina ampilgipa andalachi duk on·aha. Chiko an·chipilataha, chaprangko watataha, beng·bilokrangko watataha, indiba ia Parao rajani ka·tong rakdugaanigimin Israelrangko watatjaha. Ja·man ki·tiko Isol Israelna aro Mosena aganaha, anga na·simangko Ijip a·songoniko rimongkatgen, na·simang, na·simangni jilgipa mes do·bokrangko so·ote uni be·enrangko wa·alo ange cha·bo, aro wantigrigipa pitarangko dake cha·bo, aro ia mes bi·sani an·chiko na·simangni do·garangni samtangtangni krongrango uko nongbo aro nokni pakmao nongbo. Jensalo anga re·bagen na·simangko ia mes bi·sani an·chiko nikahon anga watchanggen. Maina anga Ijiprangko doknasia ine ua Mosena aganaha. Indake waljachimango Jihova Ijipni jatchiona ong·katbaaha. Unon Pharaoni dejakraoni a·bachenge, uni nokkol me·chikni dejakraona, patok nitimgipani dejakraona, pilak jilanirangni dejakra aro du·chenggipa, ba·chenggipa jilanirangko matchumate mes do·bok gimikkon nokdang ge·sao watchanga gri ong·pile, uamangni nokdangantion dejakrarang sitokaha. Unon Ijipo grapeani jean skango pangnaba ong·kuja aro ong·taijawaha, indakgipa aiao inmangipa dukniko Ijip chagrongaha. Nokantion grapani, ma·ringani, sintiani, gogoani, indake ong·engachim, indakmiting somoio Israelrangde Gosen a·songo cha·e ringe Ijiponi Kananona re·ongkatna gita uamang ale cha·skaengachim. Ale cha·skaengachim Ijipni duk ong·engmiting somoio aro Isol indake Ijip a·songoni pilak dedrangrangko Isol dokaha. Aro Ijipo grapeani ku·rangrang nokdang ge·anti ong·engon ua walon Pharao raja Moseko aro Aronko okame Israelni dedrangko uamangni a·songoni re·ongkatangchina gita watataha. Uamangni jilgipa matchu, do·bok, mesrangkoba moangchina gita on·aha. Aro Israel jat uamangoniko sonarangko, ruparangkoba bi·angaha. Aro Ijiprang uamangna ka·saaniko mesoke, jeko Israelrang bi·achim, uarangkoba on·ataha ine Sastro sea. Bilsi 40-na Israelrang Kananona songreao bang·a aiao inmanbeanirangko chagrongaha. Jehovani sa·gre uamangko salo aramni krong, walo wa·alni krong ong·e re·dilangengachim. Uamang diltubegipa a·bimandu, me·konchek aro bakrao Israelrang bang·a neng·nikanirangko man·beaha. Ge·gittam ming 10-koba ia bakrao re·engmiting somoion Isol Israel jatna on·aha. Jekon an·ching da·aloba poraenga. Aro ia niamrangan an·chingna janggini pilak ramana, janggini salrango, neng·anirango ian an·chingna ka·dongatani ong·a. Jihova sagalko paktanggni dakataha. Aro bang·a aiao inmangipa kamrangko Isol dakchongmotaha. Indake uamangni re·angengmiting somoio jensalo Edomni a·songko re·wilwilna sagal gitchakni rama gita uamang Hor a·brioni re·chakataha. Jensalo Edomni a·songko re·wilwilna sagal gitchakni rama gita Hor a·brioni re·chakataha. Ia Edomni raja Israelrangko uni a·songko batchotangna gita on·jaha. Maina Israelrang mande bang·dugaachim. Isolni kattao agana, ia Israelrang jensalo ia Kananona re·ongkatengachim ja·ako re·gipa me·asa sipairang mangmangan sak 600,000 ong·ana, jeon me·chikrang ba bi·sarangko chanja. Indake mande bang·ani gimin ia Edomko re·sotangode uamangni jila ka·anirangna, uamangni ge·a-barirangko binekatgen inerang haida ua raja on·jahakon ine an·ching chanchichipatna man·a. Mose aganachim, na·simangoni chiakkolangni chiko chinga groksaba ringjawa. Chinga rama tongtong rajani ramakosa chinga re·gen. Jakrachiba chinga ekangjawa, jakasichiba chinga ekangjawa. Aro maibakai chingni matchumate jilanirang, mes do·bokrang, nang·ni chiakkoloniko chi groksa ringa ong·ode uana chinga damko on·gen, ine aganahaoba Edomni raja batesa uamangko tonuwalchi a·jaksokna gitasa uko ka·mingkenatahani gimin Mosemang ia Edom a·songoni sagal gitchakni ramaona re·bapilaha. An·ching A·chikrangba Tibet toruaoni ia A·chik a·songona re·baaha ine agana. A·chik a·songona re·baaha. Una skang Tibetoni re·bae, Sangpo chibimako ga·batbae, jekon Chirimit mingachim, uko ga·batbae, Songdongram, ua Koch Biharona sokbae, ja·mano songduko chobate re·baaha ine ring·a. Unosa A·chikrangoni nitogipa me·chik jugikoba te·rik pangsnina palbaaha ba bodolbaaha ine agana. Uarangkosa da·alo gitrangba ring·a. A·chikrangoba indake nitogiparangba dongachim, jekon gipin jatnasa haida palaha. Indake an·ching ia A·chik a·songona Gentile-o re·baaha, uno an·ching Shillongchi re·angmiting somoio ia Turaona A·chik a·songona Garo Hills-ona sokba re·bapilemingna, ia Nokrek Tura a·brioni re·emingna, ia Williamnagar, Rongjeng joljol rama gita Shillongchina rama re·o neng·e, ramani gimin namen ka·donga gri ong·ai ong·e Isolko Aro aganaha, bakra usichina Ejiponiko na·simang a·tongoni ua kattarang ong·kata. Jensalo man·e, uamang Isolni dilaniko man·e Aramni krong Na·tokrangko damgri cha·na man·achim na. Doniko poraianiode nika. 50-na, koros 100-na ingipa gita haida. Chianingrang, chimikrang gnang. Indakgipa a·song, Kanan a·songoba Amerikani saksa an·ching jakkalbata, uarangko bree jakkalani gimin aiao inmanana. Maina A·chik a·song gita dakgipaode, ia mineral water-rangko nangjana, je chiko nangjana, indiba ia a·brioni ua Guwahatiarangoniko banikoba chidoblek an·chingde ringna namnikbata gita, ukosa an·chingde ja·rikbata. Indiba chong·motgipa chide an·ching A·chik bo·omgipa chimikrang an·chingo donga, uandakgipa ringanirang donga. Jeon senga, mesenga gri, gitrangoba knaa. Turani chi, Turani chi, dongja senga, mesenga, Turani chiba A·chik a·songni china. Jekon Isol chi dongja ine matnangna bachenga. Ine ua agana aro jensalo ia jring Similana uko uamang kolahana. Kutba dakana aro indaken cha·chimna. Indiba jat a·bachenga. Jensalo indakgipa kattarangko chipuko Isol Jehova watataha aro uarang manderangko re·bae Israelni a·tiponiko suaha aro manderang bang·en siangaha. Maina chinga Jehovako aro nang·ko matnange aganaha, chingna bi·chakbo. Ia uan tangaha. Ka·sarang, batanggimin 2000 bilsi ong·a. Skul, college-rangko cha·aniko dontongataha, bading chiwal grikanirangko pala botaniko bon ka·ataha, sako bilgipa sildorerang biljaha, apalbegipa sorokrang bangbang ong·aha, chio gitchoenggipa ring nokmarangko re·na on·jaha, a·songsa a·songgipin baksa songre songgabatjaha, songsa songgipinona noksa nokgipinona re·grik do·grikjaha, manderangko saksa sakgipinko salam ka·grikna mangmangba champengataha. Ku·sik agangrikanioba an·ching mask-ko ganesa aganggrikna gita nangenga. Da·oba badiabarangchi re·ode mask-rangko an·ching gankuenga. Ian an·ching uia COVID-19 jean China a·songoni a·bachenga ong·kate a·gilsak gimik gipe an·chingnaba jajrenganiko ra·baha. Mati odhai 24-o janapgimin gita Noani somoio chi dubibae man·angjaskal uamang maikai cha·achim, ringachim, katchaachim, jik kimachim, aro kimna on·achim, a·gilsak katchaengon. Rang·gitik Israelni a·tipona kamgipa chipuni re·bae suia gita an·chingni ia a·gilsakona jadipchangani ong·aha. Una skang an·ching kusi ong·engachim. Man·e cha·giparang namnamgipa nokrangko rike, garirangko bree, dongtoe, mahasuk janggi tange, name gane chine, kusi ong·e dongtogipa nokrango dongengachim, jik kimengachim, kimna on·engachim, cha·achim, ringachim, na gita jensalo an·chingna kusini ong·ahaode, an·chingara Isolkoba gualangaihana. Indakmiting somoio, ia rang·gitik chipuni sokba gita an·chingni a·gilsakona neng·anirang sokbaha. Doktor, nurse-rango ka·dongna man·jaha, maina uamangba siangaha. A·songko sason ka·enggipa Prime Minister, President-rang ku·wak chakwak dakaiaha. Super power ine mingsinggipa America a·songba ia sabisina jadipchangaha. Uamangni technology, missile-rang ia somoirango mamungba ong·jaha. A·gilsakni manderang aiao inmanpile kenjagokaha, ma·ringaha, Isolchiko nina drataniko man·aha. Indiba Isolni kattao an·chingna agana. A·gilsak ong·chengan taltal ian dakgipa dukrangna bateba, jensalo Jisu Kristo re·bagen, ian dakgipa dukrangna bateba an·chingna sokbagen. Ia COVID-19-na batgipa dukrangba an·chingna sokbagen, lak lak manderang sigen. Una bateba an·ching a·gilsakni mande gimikan sigen. Ian dakgipa ka·dongani, indiba Jisusan an·chingna ka·donganiko on·na man·gipa ong·a. An·chingni ia ka·donganirang ong·ja, an·chingni missile-rang ong·ja, technology ong·ja, an·chingni bidao ong·ja, an·chingni uiani ong·ja, an·chingni tangka paisa ong·ja, nokcham, an·chingni bari bagan gamjin ong·ja, indiba chong·motgipa ka·dongani Isolsan ong·a. An·chingni tangka paisa gamrang an·chingna dongkamjawa, an·chingni sukrang dongkamjawa, an·ching pangnan ka·dingkame dongjawa, an·chingna balwa rakdapa gita a·gilsakni manderangko an·chingko mojimatengon, cha·ani gri ringani gri an·ching neng·engon, dal·dalgipa Aiao inmangipa obostarang an·chingko srapengon, an·chingara Isolchiko an·chingara niatna gita nanggen. Ka·donga gri ong·eng somoio an·chingara Isolchiko an·chingara niatna nanggen. Maina agana, uamang uchiko niaha aro uamangni mikkang rongchingaha aro uamangni mikkang pangnan jajatarako man·jawa. Jensalo na·a ka·donga gri ong·engon, na·a Isolchiko niatbo, unosa nang·ni mikkangrang rongchinggen aro pangnan jajataniko man·jawa ine Gitrang number 34 pod 5-chin agana. Oe, nang·na sengsogipa pilakba kratcha·atako man·jawana. Gitrang number 25 agana, Isolna sengsogenchim ong·ode na·a kratcha·atako man·jawana. Kratcha·ataniko man·jawana. Denggugipani cheani kan·dika aro torom grigipani ka·srokanira dikdiksanasan ine agana. Denggugipani cheanide bakrojana. Na·a tangka paisao maibao ka·donge donggenchim ong·oba uarang baijawa. Torom grigipani ka·srokanira dikdiksasan ong·aigen ine Job odhai 20 pod 5-chin agana. Je manderang be·enko so·ota, indiba janggiko so·otna amja, uamangna daken, indiba be·enko ming janggiko noroko nisina amgipanasa kenbo, ine Mati odhai 10 pod 28-o an·ching agana. Isol an·chingna ka·pongni gisikko on·jaha, indiba bilni aro ka·saani gisik namanikosa on·aha ine 2 Timoti odhai 1 pod 7 an·chingna agana. An·ching gitoba ring·a, salgi amoba changsasan mogen, kenama sina. An·chingni sianide an·chingara confirm ong·a, an·ching sitelaigen, indiba Jisu Kristosa na·a noroko dongna nanggen. Nang·ni gari ra·ako, nang·ni a·ako, nang·ni tangka paisako salgio sing·sojawa, indiba Jisu gnang na·ara re·ama, a·gilsako tangahamokosa sing·sogen. An·chingara a·baoni bibal gita, pringo balgaoe attamo sikrepgipa gitasa an·chingara ong·aia, aro an·chingara a·dimusan, aro a·dimuan pil·gen, ine Aganprakgipa odhai 3 pod 20-o an·chingna agana. Mingsa indine aganani gnang, attamsa kusi ong·naode chuko ringbona, antisa kusi ong·naode namgipa ki·tapko poraibona, ba namgipa movie ba film-ko, ja·wilwatko nibona, jasa kusi ong·naode badiaba nikronggijagipa biaprangona songreange robona, bilsisa kusi ong·naode jikse ra·bona, janggi tangagimik kusi ong·naode gam bang·e chimongbo, nok dal·e rikbo aro de·ba·bona, indiba jringjrotna katchaaniko man·nade Kristo Jisuko jokatgipa ine ka·tongo ra·chakbo. Ka·tongo ra·chakbo. An·chingna jringjrotna bai kam·gipa katchaaniko an·chingna ra·bagen. Da·alo nang·ni ka·donga gri ong·engon, Jisusan nang·ni ka·dongani, nang·ni andalenggipa ka·tongko Jisusan teng·suatani, maina Isolni kattao agana, andalao re·gipa aro teng·agrigipa Jehovani bimungo an·tangni Isolo pangchakchina. Na·a teng·agri ong·engaode, andalao gitasa an·ching ong·enga ong·ode, na·a Isolona re·babo, na·a teng·aniko, teng·suaniko man·chongmotgen. Jensalo Israelrang uamangni ka·donga gri ong·engon, uamangni gisikrang namen su·pekaniko man·engon, uamang namen nom·bokangengon, uamang Isolko am·aha, Isolona an·pilbaaha, aro uamang chisolchiko niataha, aro uamang ka·donganiko man·aha, aro uamang jensalo siangengachim uamang tangbapil·aha, aro uamang ka·donganiko man·aha. Hai an·ching Isolchiko niate ka·donganiko man·a. Hai an·ching Isolchiko niate ka·donganiko man·a. An·chingni ka·tongo Isolko an·ching olakkie aro pangnan minit-antion an·ching Isolna an·tangtangko bamate an·ching Isolchiko nie janggi tanggipa ong·na ine anga ku·monganiko on·na gita nangnika. Nokgipa Isol sakantina patichina, mitela.